Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikrihi tanzilul barakat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Sayyidis Sadat wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ardu was samawat. Para sesepuh, para masyayikh, para kiai ingkang kawula mulyakaken, Muspika Kecamatan Selahung, Bapak Camat, ugi Bapak Kapolsek dan Ramil, Pak Lurah, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat wilujeng barokah, pengurus NU, pengurus takmir, imam, guru ngaji, sedaya mugi-mugi dipun ridhoi perjuanganipun kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Para kaum muslimin muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah, monggo dipun mirengaken ampun dawuh piyambak-piyambak ngadep mriki. Nek sampun tenang kula mulai, nek tasih omong-omongan kula meneng. Sampun saged kula mulai? Saged kula mulai? Saged nggih? Monggo jenengan meneng kula sing matur. Hadirin, pertama kula badhe ngaturaken masalah wawasan kebangsaan tentang NKRI. Sing intinipun, andai Indonesia tetap dijajah, tidak mungkin para rawuh pendidikan bisa terlaksana dengan baik. Andai Indonesia tetap dijajah, sulit rakyat ini menjadi DRS, insinyur, dokter, profesor. Andai tetap dijajah, sedoyo pendidikan saged maju, Gontor maju, Ponorogo maju, profesor Indonesia kathah. Niki diawali dari Indonesia saged merdeka, mboten dijajah londo. Terus andai negara niki tetap dijajah para rawuh, rasanya juga enggak mungkin TPQ bisa terlaksana dengan baik. Enggak mungkin madrasah diniyah bisa dilaksanakan dengan baik. Lamun negara niki sik terjajah, pengajian dalu niki boten kira wonten. Agama bisa terlaksana dengan baik, Jumatan lancar, sholat jamaah lancar, TPQ lancar, pesantren madrasah lancar sedaya. Niki barokah negara niki negara niki merdeka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Saged kula terusaken nggih jenengan mendel ampun dawuh piyambak. Hadirin rahimakumullah, lajeng barokah Indonesia merdeka, aman ayem tentrem, kiai-kiai utamanya di Jawa bisa berbuat banyak untuk berdakwah. Lantaran ngantos Papua mriko merdeka, lantaran ngantos NTT juga merdeka. Karena merdeka aman niku lho para rawuh, teng mriko dakwah nggih aman, teng mriko pengajian nggih aman, teng mriko Jumatan nggih aman. Sing NU teng mriko tahlilan nggih aman. Barokah negara niki merdeka, akhirnya dakwahnya kiai-kiai Jawa bisa melebarkan sayap,
ngantos Bali, Papua, NTT. Hasilipun dos pundi para rawuh? Bali yang awal merdeka, Bali yang awal merdeka, posisi umat Islam hanya kisaran 8%. Sakniki teng Bali sudah di atas 30%. Bahkan beberapa kabupaten kados Jembrana niki sudah sekitar 60%. Barokai merdeka akhirnya saged dakwah teng mriko. Nek Papua dos pundi para rawuh? Awal operasi Trikora merebut kembali Papua sekitar tahun 63, terus Papua bergabung dengan Indonesia. Menika banyak kabupaten yang Islamnya 2% pun nggak ada. Sing rada akeh kados Wamena paling hanya sekian puluh persen. Hari ini kulo sering pengajian teng Papua, Merauke niku Islamnya sudah 50% lebih. Jayapura sudah sekitar 60%. Teng Sentani dekat Bandara Jayapura itu lebih mudah mendapatkan masjid daripada mencari gereja. Artinya dakwah lancar para rawuh. Barokai merdeka. Kedah kita syukuri, kedah kita jogo negeri niki. Dateng Timika, kula Ramadan teng Timika 11 hari. Salat Aid teng Timika, teng Masjid Jamek niku di luar dugaan jamaah salat Idul Fitri perkiraan 20.000 para rawuh. Wis jan ra beda karo teng Jawa ngeten iki. Gek teng Timika lho. Niku sekitar 20.000 jamaah salat Idul Fitri. Lah sing lucu, siapa yang menjaga parkir? Siapa yang menjaga keamanan pelaksanaan sholat Id? Pemuda Kristen. Rukun saya. Lah niku lek ditakoni nyang apa to Mas? Wong njaga wong Islam kok gelem. Njaga sholat Id kok gelem. Ternyata jawabannya gampang. Sebab kalau kaum kami Kristen di Jawa Natalan juga dijaga banser, maka sebagai timbal balik sesama anak bangsa, kami di sini wajib ganti menjaga. Kalau umat Islam punya gawe, niki lho para rawuh Indonesia aman, rukun, guyub, gotong royong, negarane merdeka, berdaulat. Berkah itu semua, ibadah nggih lancar, pengajian lancar, TPQ lancar, dakwah nggih lancar, nyambut gawe yo lancar, mantu bareng yo lancar, sing becek kathah. Kula sambung para rawuh, lajeng kewajiban kita setelah merasakan betapa manfaatnya negara ini menjadi merdeka, betapa maslahatnya negara ini menjadi merdeka, betapa pentingnya situasi aman, kondusif, stabilitas keamanan, stabilitas politik, stabilitas ekonomi. Lamun negara niki kisruh, yo merdeka tapi perang saudara kayak Afghanistan, yo merdeka tapi perang saudara kayak Yaman, yo merdeka tapi perang saudara kayak Suriah, kayak Libya. Lamun kita mboten jaga persatuan terus kisruh perang saudara, insya Allah yo ra iso Jumatan.
Arab Jumatan yo khawatir di napa? Khawatir dibom, khawatir dibedil. Maka kiai-kiai para ulama sudah bersepakat bahwa NKRI harga mati. NKRI harga mati. Pancasila bisa diterima sebagai asas tunggal dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Mengapa NKRI final, NKRI harga mati? Para rawuh, lek negara niki tasik diruweti mawon. Sing diarani Pancasila niku kafir, sing diarani hormat merah putih niki musyrik, sing diarani NKRI iki negara kafir, bukan negara Islam. Terus ada upaya-upaya kelompok tertentu untuk merubah-rubah bentuk negara. Niki mungkin mboten iso tenang, mboten iso stabil, mboten iso aman. Lalek kesruh, mboten tenang, mboten stabil, mboten aman. Ujung-ujungnya pendidikan terganggu, ekonomi terganggu, dakwah terganggu, ibadah juga terganggu, rugi dewi. Demi lancarnya dakwah, pendidikan, dan yang lain-lain, maka nurut kiai-kiai wis talah negara niki kiai wis NKRI niki mawon, ayo dijogo bareng-bareng, ayo disyukuri. Para rawuh, nurut kiai-kiai, lamun negara ini dirubah menjadi negara Islam pun kiai mboten sepakat. Apa berarti kiai menentang syariat? Mboten. Apa kiai menentang Quran hadis? Mboten. Lah kok nggak sepakat dengan bentuk negara Islam? Sebab Kiai Sumerap dulu perjuangan kemerdekaan itu oleh semua golongan. Tokoh Islam derek berjuang, tokoh Hindu Bali juga derek berjuang, tokoh Kristen A.A. Maramis juga derek berjuang. Karena merdeka niki hasil perjuangan bersama. Yo kudu rumah ini memayungi semua, ngayomi semua. Mboten oleh nyambut gawe bareng hasilnya dipek. Napa? Hasilnya dipek dewe. Kiai-kiai mboten purun mengkhianati sesama anak bangsa meskipun agamanya lain. Dong mboten iki. Para rawuh kula terus nih. Nopo dengan NKRI nggak usah menjadi resmi negara Islam? Apa dengan begitu menentang Quran? Mboten. Apa dengan itu menentang syariat? Mboten. Justru digawe NKRI ini lek dipikirkan di dalam ini malah demi kemaslahatan umat Islam. Ngeten para rawuh, nek teng Ponorogo Islam mayoritas, lek teng Jawa Islam mayoritas, tidak demikian halnya di Bali. Di Bali niku Islam dereng mayoritas, Tasik minoritas. Di NTT Islam minoritas, di Papua Islam minoritas. Lek negara niki tetap NKRI ngayomi semua, di Jawa non muslim terayomi, maka nanti timbal baliknya di Bali muslim juga terayomi, di Papua muslim juga terayomi. Teng mriki kita njaga wong liya, teng mriko ganti kita di jaga wong liya. Kuwi lho penake lek gawe negara yang memayungi semua. Penak non muslim yang ada di Jawa dan juga penak muslim yang ada di luar Jawa, podo penai. Lelek negara niki resmi digawe negara Islam, hampir pasti Bali mboten gelem.
hampir pasti Papua NTT nggih mboten purun. Lelek Bali mboten purun bergabung ke negara Islam, artinya Bali merdeka adek negara Hindu. Nek Papua mboten gelem bergabung kalih Jawa negara Islam, berarti Papua merdeka madeg negara Kristen. Lelek Bali dadi negara Hindu, terus piye nasibe wong Islam? Nek Papua dadi negara Kristen, piye nasib wong Islam? Lek diusir terus piye? Lek dibuat aturan harus ikut Kristen, lak murtad. Nek digawe aturan masjid dilarang, lah piye masjid malih dadi kandang babi? Alung ngeten iki mawon. Aman di sini, aman di sana. Dong napa mboten iki? Dong nggih. Merdeka. Merdeka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula sambung malih hadirin rahimakumullah. Terus Islam niki mboten teng Indonesia tok. Secara keseluruhan Indonesia memang Islam mayoritas, hampir 90%. Tapi di Australia Islam minoritas, di Filipina Islam minoritas, di Thailand, di Vietnam, di Korea, Jepang, Cina Islam minoritas. Nah, nek Islam teng Indonesia niki gawe negara sing mayungi sedaya. NKRI niki ngayomi sedaya. Mengke Muslim teng Australia juga ganti terayomi. Mriki mayoritas Islam ngayomi Kristen. Lah mengke Cina mayoritas Konghucu juga ngayomi Islam. Mriki misalnya enten Hindu, Buddha diayomi. Maka nyun sewu India najan mayoritas Hindu, Islam juga diayomi. Ngoten napa rawuh padha penake. Hati-hati terhadap paham atau ideologi sing karepe negara niki diwai merek negara agama khusus untuk satu agama, yang lain mboten angsal. Nyuwun sewu, kalau kita mengusung mengimpor ideologi kebangsaan seperti itu, mungkin ujung-ujungnya koyok timur tengah pamite ingin memperjuangkan Islam, jebule memperjuangkan madhab. Saya ulangi, pamite mendirikan negara khilafah Islam, tapi sebetulnya di balik itu memperjuangkan madhabnya masing-masing. Delokana, Yaman iki Islam kabeh, tapi ya perang hanya karena beda madhab. Lha napa niku jenenge jihad fisabilillah. Suriah Basar Asad sing diberontak niki yo Islam, pemberontak niki yo Islam, mung beda mazhab ngono tok. Perang niku sebetulnya kepentingan Islam nopo kepentingan mazhab? Kepentingan Islam nopo kepentingan golongan? Nah, Indonesia kalau kita nggak hati-hati, lare-lare nem-neman, sing ketularan pemikiran Timur Tengah, karpe Allahu Akbar tegakkan negara Islam, rata-rata mereka yang anti Pancasila, rata-rata mereka yang anti merah putih, mengkafirkan NKRI, kepingin mendirikan negara Islam, rata-rata mereka kaum Wahabi, dengan ciri tahlilan haram, selamatan haram, tawasul musyrik, kirim donga ra teko, wiritan haram, ziarah kubur haram, mulutan haram, halal bihalal haram.
Mereka kepingin mendirikan negara Islam, tapi awas, mereka hampir semua pahamnya Wahabi. Engko lek Pancasila niki terus ambruk, negara NKRI benar-benar bubar, lalu mereka berhasil mendirikan negara Islam, nun sewu, cape mereke negara Islam, ning isine mereke negara Islam, tapi isine Wahabi. Ojo gelem diajak, ojo gelem katut-katut, ojo kena pengaruh. Bukan negara Islam yang mereka usung itu, negara Wahabi. Kula para rawuh mending NKRI isine ahlu sunnah wal jamaah, mending NKRI isine ahlu sunnah wal jamaah katimbang mereke negara Islam tapi isine Wahabi. Mending calon mantu jenenge Paijo, jeneng ora kudu kemarap. Apa kemarap ya? Mending calon mantu jenenge Tukimin, tapi sregep salat, adabe sae, akhlake sae, tawadhu'e sae, hafid Quran pisan, mung jenenge Paimin. Timbang calon mantu, waduh mantep jenenge Muhammad Hadratus Syekh, mauan jebule salate bolong-bolong, maca Quran gurdal gradul, randuwe tata krama. Aja nemen-nemen mentingne merek niki Paijo ya kenek, Pancasila ya kenek, NKRI ya kenek. Sing penting napa? Sing penting isine. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang minulya, Indonesia niki ngayomi aset Islam terbanyak sak donya. Negara dengan jumlah umat Islam paling banyak 200 juta lebih Islami niku Indonesia. Negara dengan jumlah masjid terbanyak, piro masjid Indonesia? Sekitar 1,5 juta masjid. Masjid toilo 1,5 juta niki Indonesia. Negara dengan jumlah jamaah haji, jamaah umroh terbanyak, terbesar niki Indonesia. Negara dengan jumlah makam wali, makam ulama terbanyak niku yo Indonesia. Lucu kula kadang-kadang, kok lucu, kok wali-wali kok ora ning Afghanistan kono, wali-wali kok ora ning Suriah kono, kok milih ning napa? Kira-kira wali-wali ngerti aku lek dikubur ning kono ora diziarahi. Lha aku dikubur ning Indonesia bendina oleh kiriman donga. Ya pinter wali-waline. Negara dengan jumlah pesantren terbanyak, pinten jumlah pesantren ini? 25.000 lebih niki Indonesia. Negara dengan jumlah madrasah terbanyak, MI, Tsanawiyah, Aliyah, negeri swasta, jumlah madrasah ini ku 50.000 luwih niki Indonesia. Negara dengan jumlah TPQ, Taman Pendidikan Al-Quran terbanyak, pinten enten 150.000 TPQ luwih, 150.000 TPQ. Kantun ngitung mawon, wong kadang sak desa apa iki Pelancongan enten pinten TPQ. Nek desa kula 11. Kota Malang niki kalau di rata-rata per kelurahan 10 TPQ bahkan lebih.
Mereka sekitar 56 kelurahan. Sak Kota Malang tok niku sekitar 600 TPK. Dereng kabupaten, dereng mriki. Negara dengan jumlah taman pendidikan Al-Quran terbanyak niku ada di Indonesia. Dan nyun sewu para rawuh niki mungkin muga-muga jenengan kaget. Ternyata sekarang negara dengan jumlah hafid Quran terbanyak Indonesia. Sampun 100.000 lebih hafid Quran teng Indonesia. Saudi kalah bisa. Lah semua milik Islam tadi, masjid, madrasah, pesantren, TPK ini, makam para wali niki di bawah naungan NKRI aman-man. Aman-man. Lek negara NKRI ngantos sakniki masih mampu menjaga semua aset Islam itu aman. Sementara lek negara NKRI dibubarne, negara yang baru yang rodok Wahabi nanti belum tentu bisa menjaga itu semua. Cara kula para rawuh mending NKRI tapi aset Islam aman katimbang resmi digawe negara Islam justru bisa mengancam aset Islam. Yaman ini setelah diserang kali pihak Wahabi, beberapa makam wali di bulldozer, termasuk makam Said Ahmad Hadramaut di bulldozer. NKRI mboten nate membuldozer makam wali Songo. Nggih napa nggih? Terakhir tentang NKRI ini para rawuh. Ada sekitar 4 atau 5 kelompok yang anti Pancasila. Ada 4 atau sekitar 5 kelompok yang anti NKRI. Wonten sak sumerep kula dulu duka sakniki niku HT. Niku memang terang-terangan. Terus Ikhwanul Muslimin. Cuma Ikhwanul Muslimin itu di Indonesia berganti baju dengan baju lain yang namanya bukan Ikhwanul Muslimin, tapi ideologi dan acaranya tetap Ikhwanul Muslimin. Mereka sekarang menjelma menjadi partai. Nggak usah tak sebut, sing jelas partai ini radoyan tahlilan. Partai opo kula ra roh golekno dhewe. Enten hati wonten Ikhwanul Muslimin yang sama-sama nggak setuju dengan Pancasila. Ada Salafi Wahabi, ada Syiah, dan ada lagi sing biyen sampun wonten DITII, sing sakniki dadi NII. 5 kelompok niku sama-sama ingin membubarkan RI, diganti dengan negara Islam. Tapi 5 kelompok itu belum pernah duduk bersama satu meja mensepakati bentuk negara baru. Mereka belum pernah duduk satu meja engkolek RI bubar iki, terus negara Islam yang baru iki piye modele. Mereka belum pernah mensepakati itu. Sing Ikhwanul Muslimin mengusung model negara Daulah Islamiyah Jumhuriyah. Syiah mengusung model negara imamah. Imamah niku imam akbarnya mengalahkan presiden dan DPR, punya hak veto terhadap keputusan pemerintah. Niki model Iran imamah. Ingkang Salafi Wahabi nek RI niki bubar, kepingin negara baru itu model mamlakah kayak Saudi. Yang HT Hizbut Tahrir kepingin negara model baru niki khilafah. Napa khilafah niku? Sak donya hanya ada satu khalifah, pusat negaranya tidak di Indonesia. Lah besok Indonesia niku dadi sak provinsi. Jawa Timur niku kabupaten,
Ponorogo niki apa? RT Ponorogo. Hadirin, karena mereka belum pernah mensepakati bentuk negara Islam, lamun berhasil menggulingkan RI, niki negara Islam ini gak madeg-madeg. 4-5 kelompok niki royoan se, tukaran se. Mengke sing aktivis Ikhwanul Muslimin harus Daulah Islamiyah Jumhuriyah, yang Hizbut Tahrir mboten purun harus khilafah, yang Salafi mboten purun harus mamlakah, yang Syiah mboten purun harus imamah. Nah, negara kadung bubar sementara gak madeg-madeg sebab napa? Sebab royoan dhisik. Lek wis negara kacau bubar sementara yang baru gak madeg-madeg tukaran dhisik, niku biasanya terus pasukan multinasional masuk atas nama pasukan perdamaian, tapi sakjane ya kate jajah. Biyen para rawuh teng Gontor niki enten buku bacaan bahasa Arab mutalaah judulnya Al-Qiraatur Rasyidah. Teng mriku enten maudhu satu tema judulnya ngeten, enek kucing loro mancing. Suwe kucing ini mancing ora didedet iwak. Barang setengah ngantuk kesel, moro-moro dedet iwak sendal oleh sitok. Mancing suwe mung oleh sitok, kucing loro ini tukaran royoan iwak sitok. Pas tukaran enek bedes liwat. Napa? Mriki bedes napa? Enek monyet liwat. Gek beringas-beringis. Nyapa kuwi? Niki aja tukaran, kene aku sing ngedum. Didum karo bedes. Ngene cara ngedum, tak tugel. Mari ngono tak timbang. Lek tibake tak timbang gede sisih, abot sisih. Lah sing gede niku tak ketok. Ketokane langsung tak pangan minangka opahe ngedum. Piye, setuju? Lah kucinge goblok ya. Setuju ngoten mawon. Ketok der sengaja ngetoke niki gede sisih. Bareng ditimbang jomplang sesuai perjanjian sing gede di ketok langsung dimplok. Nah, nggak ngerti yo ngetoke kakean. Ditimbang malih ganti jomplang sisih. Diketok malih langsung dimplok, ngetoke kakean maneh. Ditimbang malih ganti jomplang sisih maneh. Diketok maneh, ngetoke kakean. Wastamarrol qirdu ala dzalik. Bedes terus bermanuver seperti itu. Falam yabqa fin nihayah illa ra'su wadzanab. Akhire karek endas karo buntut. Bareng karek endas karo buntut, dengan liciknya bedes ngomong teng kucing, syukron suwun ya, hadalaka wa hadalaka. Iki ndas bagianmu, iki buntut bagianmu. Dan kalau kita terus bentrok, ruwet, kisruh sampai akhirnya RI bubar, sementara negara baru gak madeg-madeg, antar kelompok tukaran dhisik, mesti bedes asing masuk, tidak dalam rangka mendamaikan, tapi dalam rangka badok. Napa? Dalam rangka badok iwak niki. Dari situ para rawuh, monggo kita iktibar, kita jadikan pelajaran, jangan sampai itu terjadi untuk negara tercinta Republik Indonesia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus pundi carane njogo supaya RI ini kita tetap utuh? Satu, bagi yang Islam tidak usah ikut-ikutan gerakan dakwah
yang itu didanai asing. Bagi yang Islam tidak usah ikut-ikutan gerakan dakwah atau jihad yang itu diremot asing, dikendalikan asing. Dan itu banyak para rawuh, kelompok-kelompok moro-moro ngadek masjid jadi, ngadek masjid jadi, adek masjid jadi. Itu mesti dana asing. Ojo penak-penakan nompo duit gratis. Nyun sewu niku mengke kalau kaki tangan mereka di Indonesia semakin kuat, kelompok-kelompok yang berafiliasi kepada asing semakin kuat, maka mereka akan mengendalikan negeri ini. Tidak mustahil lek terus banyak kelompok yang terkait asing. Besok mari pilihan presiden mawon, presiden ini bentuk menteri, bentuk kabinet itu repot. Sing niki, sing merasa direwangi kelompok niki, ditelepon kali tokoh teng luar niki mereka, menteri agama niki kudu iki, lek enggak tak bom. Menteri pendidikan ini kudu niki, lek enggak tak bom. Menteri perindustrian kudu niki, lek enggak, lek ngoten terus para rawuh, berarti sejatinya negara ini kehilangan kedaulatan, nggak bisa mandiri ngatur negaranya sendiri. Kepingin negara niki tetap aman, ora usah nderek gerakan-gerakan dakwah yang itu didirikan di luar negeri, diremot dari luar negeri, didanai luar negeri. Itu mengancam kedaulatan negara. Benten para rawuh, misalnya derek Muhammadiyah, misalnya derek NU, terlepas sampean seneng napa mboten. Lek derek NU, derek Muhammadiyah, Mbah Dahlan pendiri Muhammadiyah asli anak bangsa, asli anak negeri, putra terbaik bangsa. Mbah Hasyim As'ari asli anak negeri, putra terbaik bangsa. Kalau itu yang kita ikuti, nggak mungkin Mbah Dahlan, Mbah Hasyim punya kepentingan asing, mboten. Wong dia memang asli orang Indonesia. Jadi dia mendirikan organisasi dakwah untuk kepentingan Indonesia. Cintailah produk-produk, cintailah produk-produk Indonesia. Para rawuh, sebaik apapun gerakan dakwah mereka, diklaim benar, diklaim yang paling cocok karo Quran, diklaim yang paling sahih hadisnya, kalaupun mereka klaim katanya itu yang paling benar, mungkin benar, tapi cocok ning negaramu, kurung mesti cocok teng mriki. Lah teng mriki niki dakwah mboten damel pentungan. Teng mriki niki wong padha mlebu Islam mboten lewat tabligh akbar, saudara-saudara. Tidak Islam rokok, nggak sholat kafir, mosok ngono gini. Mboten ngoten niku. Mriki niki rakyat masyarakat awam niki purun enten kiai alumni pondok ndugi, kiai bergaul, kerja bakti nderek, seskampling nderek, paguyuban RT nggih nderek. Dilalah kiai niki rada duwe duit. Bolak-balik ngenek nih selamatan, bolak-balik ngundang genduren, tonggo-tonggo yang ketika itu belum Islam atau Islam tapi dereng sholat, mboten dilok-lok nih kali kiai, dijak mangan nih bolak-balik diparingi berkat, suwe-suwe akrab kali Mbah Yai, suwe-suwe dijak kerja bakti bangun langgar yo gelem, wong Mbah Yai ini sae kok. Bareng langgare dadi suwe-suwe jak jamaah yo gelem. Bareng jamaah pepek kathah, suwe-suwe direhab dadekne masjid wong kampung yo gelem. Suwe-suwe langgare dadi masjid terus madeg Jumatan. Di mana-mana dakwah ten Jawa iki ngoten niku.
Ora kok langsung teko Jakarta seberang saudara gak ngono kuwi. Halo. Gerakan dakwah asing mungkin cocok di sana, tapi belum tentu cocok di sini. Bapak-bapak, perawan Saudi niki ayu pol. Perawan Libanon, Mesir niki yo ayu, perawan Turki yo ayu, tapi ayu kaya ngopo kuwi cocoke karo wong lanang Turki, cocoke karo wong lanang padha Libanone Mesire. Zaman ra usah ngiler pengen ngerapi apik, tapi rung mesti napa apik cocok neng kono, tapi urung mesti cocok neng pelancong mriki. Napa? Pokoke ngono kuwi pelancongan. Nek sirahmu cilik, ora usah tuku kupluk sing gedhe. Ngoten ta? Ngerti perang? Bloh iku engko bloh. Hadirin rahmakumullah. Jadi panganan teng Saudi nasi Bukhari niki sae, nasi kebuli sae, tapi enggak perlu terus digorone bendino mangan nasi kebuli mencret sampean. Yang baik di sana, yang cocok di sana belum tentu cocok di sini. Teng Saudi, teng ngalor ngidul gawe jubah putih, mboten napa-napa. Mriko niku tanahe wedi, setahun udan pisan, tanahe garing, joban sampai klesere-klesere. Mengke ngisor niki reget arep salat ketekne tok mari. Iso salat. Lah sampean ning kene ngluku karo jubah, mopok karo jubah, menek cagak listrik karo jubah. Situasinya beda. Karena mriki ning sawah jobahan yo yang cocok di sana belum tentu cocok di sini. Gerakan dakwah yang cocok di Yaman belum tentu gerakan itu cocok di Indonesia. Dan nyatane para rawuh, gerakan dakwah NU Muhammadiyah berlangsung sekitar 100 tahun sampai sekarang nggak pernah konflik dengan negara, nggak pernah konflik dengan aparat. Lah delok konco-konco Wahabi lu teko ning Indonesia kan ya sik kari-kari niki mawon. Ngene apa nggih? Wis ngesroh to. Wis ping pira ngebom gereja. Wis ping pira nembak polisi. Wis ping pira ngebom pasar. Ngoten nomor ora. Mungkin cocok ning kono bom-boman, tapi ning kene ngono ki lho, oleh-oleh gerakan dakwah produk napa? Produk luar negeri. Nek teng Indonesia asli gayane wong Indonesia NU Muhammadiyah mboten nate kapir-kapiran, mboten nate NU Muhammadiyah niki nyun sewu perang saudara. Ya paling engkel-engkelan ngono tok ae. Mari engkel-engkelan besanan ya. Biasa damel napa dinamika pemikiran biasa ngoten. Tapi kan yo mboten sampai perang saudara. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Untuk menjaga negara ben tetap aman, enggak diobok-obok asing, kula nyuwun ora usah melok gerakan dakwah yang ternyata diremot asing, dikendalikan asing, didanai asing, itu mengancam kedaulatan negara. Nomor kali para rawuh, apa yang sudah ada di tengah-tengah masyarakat dan itu sae kangge kerukunan, ojo diilahi, ojo ditentang, ojo dibid'ah-bid'ahne, ojo dikapir-kapirne, ojo digusur. Enten paguyuban RT, monggo.
enten halal bihalal monggo, enten rujaan monggo, enten Agustusan balapan goni monggo, Agustusan enten menek napa niku menek wit jambe monggo, enten halal bihalal monggo, enten genduren monggo. Terlepas itu benar atau salah nurut sampean, yang jelas dengan sering masyarakat ketemu genduren guyub, rujaan guyub, terus sis kampling yo guyub, derek halal bihalal yo guyub, derek yasinan yo guyub. Dengan adanya masyarakat guyub rukun ngoten niku, maka Indonesia sulit dipecah belah, maka Indonesia sulit diadu domba. Andai tahlilan nggak enek, yasinan boten enten, genduren boten enten, paguyupan RT boten enten, sis kampling boten enten, uripe kaya wong tong perumahan elit ngoten niku. Pagere dhuwur-dhuwur, nafsi-nafsi, dewe betapa mudahnya disusupi. Dan nyuwun sewu, adanya teroris menyusup di tengah-tengah kita. Biasanya mereka menyusup di desa, di wilayah sing rausum tahlilan ngoten niku. Tonggo antar tonggo mboten sumerep, cuek, wong pancen mboten akrab, mboten guyub, sehingga ada orang baru mboten laporan RT, cuek. Ada orang baru bendino nggawa tas kresek ireng, dada isine amunisi, cuek mawon. Lihat adalah suwe-suwe mbledos tenan. Lamun masyarakat niki sa RT sa RW niki saling mengenal, saling buwuh, enten sing mati nggih takziah mriko, tahlilan mriko, slametan nggih mantu nggih diundang kabeh. Sak kampung guyub dadi siji, padha kenale. Wong anyar arep niat aneh-aneh menyusup ra iso. Ana wong anyar durung laporan RT, tanggane nakoni, "Kang, laporan." Laporan gak gelem dilaporne. Ngoten nomor ora. Jadi nyuwun sewu, terlepas jenengan setuju genduren atau tidak, setuju tahlilan atau tidak, niku ojo diilangi, karena itu sebetulnya bentuk ketahanan negara. Dengan adanya guyub, rakyat ini nggak bisa diadu domba. Insya Allah nggak sampai perang saudara. Lelek nggak iso diadu domba, negara tetap utuh, aman. Hasilnya ngaji aman, Jumatan aman, TPQ aman, nyambut gayo aman. Din fatwa NO, fatwa Hadratus Syekh Ki Haji Hashim Asy'ari, ngesroh negara haram. Napa? Ngaco negara haram, membela negara wajib, menjaga aman dan utuhnya negara hukumnya wajib. Alasannya yai Mbak Hadratus Syekh napa? Alasan beliau, lek negara aman, jamaah Jumatan pengajian aman, pengajian wajib, Jumatan wajib, sholat 5 waktu wajib, mulang Quran wajib, syaratnya negara aman. Nah, krono syaratnya negara kudu aman, semua bisa terlaksana, maka menjamin amannya negara hukumnya juga wajib. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terakhir niki masalah kebangsaan, sampun muncul teng medsos Pak Jokowi omong-omongan kali presiden Afghanistan. Marungono presiden Afghanistan pesen teng Pak Jokowi, ngeten intinipun, jaga negara Indonesia, jangan seperti negara kami, waspada sejak dini, potensi-potensi yang menentang keutuhan negara segera diatasi. Terus cerita presiden Afghanistan, kami jadi perang saudara seperti ini bertahun-tahun gak mari. Penyebabnya itu dulu ada 2 kelompok tukaran
tukaran rong seminggu nggak segera bisa diatasi. Akhirnya kelompok iki nekakne bolo teko luar negeri, Amrozi CS nu. Bolo niki yo nekakne bolone teko luar negeri yang aslinya seminggu hanya sesama rakyat Afghanistan. Suwe-suwe semakin parah, dari negara mana-mana melok nimbrung. Akhirnya ruwet. Nah, Indonesia niki kelompok-kelompok ngeten niku mulai wonten. Militan dari Mesir, militan dari Afghanistan, militan dari Suriah, militan dari Filipina. Lho niki lek mboten segera diatasi, nggak ada kewaspadaan dari sekarang, khawatir mengkekek koyo Afghanistan. Nawaitu genduren, nawaitu tahlilan, nawaitu kajatan, gawe merukunkan masyarakat. Lek masyarakat rukun, nggak kena diadu domba, nggak akan terjadi perang saudara pun. Selesai masalah kebangsaan. Para rawuh, berikutnya pemerintahan. Sak sumerep kula Presiden Jokowi niki merencanakan pembangunan yang rodok gila. Maksudnya luar biasa. Tol mulai Banyuwangi sampai Jakarta niki karepe Pak Jokowi dijutul nih apa lagi nih? Pokoknya dijutul nih. Dan ini terus berjalan. Tol Sumatera sekitar 2.500 kilo niki nggih dibangun. Kereta api lintas Kalimantan Barat, Tengah, Timur niki nggih dibangun. Trans Papua malah sampun diresmikan. Lho niki butuh dana mboten mil, butuh dana triliunan. APBN tahun ini anggaran belanja negara 2.000 triliun lebih. Damel pembangunan ngoten niku, damel gaji guru-guru, Pak Camat, Pak Polisi, satu galane, damel memberi insentif guru-guru ngaji. Total jenderal niku 2.000 triliun lebih. Dari mana anggaran sebanyak itu? Andalannya adalah pajak, orang. Halo. Andalannya apa? Pajak. Nek masyarakat termasuk kulo panjenengan tertib bayar pajak, semua bayar pajak. Niku sudah 1.000 triliun lebih. Mengki ditambahi hasil minyak, hasil tambang, insya Allah genep ra usah